cu Mirang hi nihin ah hin nu le va an i ṭhen tuk kan ti. Cun nu le va kha tayawin loin khin an um tiah kan soiselmi hna tampi an um. Mikhi kan soiselmi hna khi Khrihfa a si theng ti lomi an si. Mikhi khi an nu le an pa an pi le an pu cu Khrihfa an si nain anmah kha cu Khrihfa ṭha a si ti lomi khi an si caah mah hna pawl khi nihin kannih zumtu a simi nih kan i zohchunh awk le sual va phawt tuk awk khan um lo zum lo tu an si cang ti kha van chim ta ka duh i Mirang tampi cu ka hmu Mirang zeimawzat he kan i hawikom i Mirang pakhat pa cu pastor bak rak ṭuanmi si. Pastor ṭuanmi si an nu he zeiti maw nan um caah khan khuasa kho ti ding an si lo i an nu an i ṭhen. An nu an i ṭhen bak khan pastor ṭuan ding lungpah kai tlak ti lo ti pastor a ṭuan ti lo. Nupi cu a ṭhi ṭhan nain nupi a ṭhit ṭhan hnu zongah khan pulpit cung i dir ding ah le deacon ṭuan ding zongah kai tlak bak lo tiah a ti. Anih a ṭuanmi cu luhmuyi khi social lei i mi va phorh va tlunh lawnglawng bak kha kei nih ka ṭuan ngam dingmi Pathian rian cu a si tiah a ti. Cucaah cun kannih Laimi cu nupi pathum kan i thlen hnu zongah evangelist minthang kan si kho rih. Na van theihthiam ma? Nupi kan i thlen hnu zongah evangelist minthang kan si rihmi hi zei ruangah dah si tiah cun kanmah lu ṭhuh nih a ngeih caah le kannih i Laimi nih nu le va i ṭhennak kong i kan hmuh ning kha zaang tuk in kan hmuh caah hitihin kan umnak a si. Cucaah tahchunhnak ah keimah nih asilo seh Pathian rianṭuantu pakhatkhat nih a nupi he an i ṭhen sual a si si ahcun cun a va ṭhit ṭhan zong a si si le Pathian rian kha pulpit cung le zapi hmai chuak lo ti tal in ko mawk si timi concept tal hi ngei u selaw. Phuah kha hngah lo ding ti ko. Ah, phuah cu Khrihfabu kam zong thurter ding si lo. Mah te khan vun i ru i Pathian rian cu a tampi ko i leng tete tu khan Pathian rian ṭuan ding a si ko. Kha kan si bu i pulpit kan cuanh rihmi evangelist hna kan si rihmi pastor hna kan si rihmi hi cu a turu tukmi Laimi cu Jesuh min in lakfa hring ngammi kan si ka ti kha lakfa kan va hrin zongah Thiang Thlarau fa a puh menmi hi kan Pathian biak ning hi a mak taktak meisei tuk in Pathian hi a biami kan simi tu hi cu thlen a hau taktak ti hi thazaang fakpi in pek kan duhmi hna si. Hi zeidang sual vialte lakah hin nupi le he i ṭhen hi a rak laklawh ngaingaimi Bible nih fak tuk i Mirang holh ka chim ve sin serious tuk i a lakmi thil pakhat a si. Zeidang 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 zu i va tluk maw zeidang zeidang va i sik va i cak maw nak nakin a poi bakmi cu nupi le he i ṭhen hi cu Pathian rianṭuannak ah a kan dawn bakmi thil si dawh bik a si ko ti kha van chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei.